Hatini tender nawi hati kunu mungsa samung khlaiya. Rang chalai simin se tongo. Obtahai khlaino koksil samung kasai phaikha Santi Bazar bai khopjak Kuaiphang hatini. Hambai chini media no. Puila chini media no hambai ma rwo. Chwng bono malakha. Baidho khlaiyo tamni hwnba chini bazar bwskang naidi bwrai jwngno nangwi tong. Chini bazar belai hamya. Bwskango naidi birat manamwi tong chini dogan sakango. Chini customer phela chini dogan hase habwi manya manamwi. Emon abasta dogan bwskang kunu dogan phatjakya, bwskangni dogano phatjakya. Tei bazar no kunu abasta khlai tono joto je chini bazar ni tender lanai rok, tei bazar ni committee rok, bongno naithai nangmani, kintu bo kunu ha khaiya, suda rang collection khlaiya, bo chwngno lalai tongo. Chini chwng khlai naimani je chini dogan no bo, chini dogan bwskang rogo kusaswk khara khlai gamo nini khlai kago, tamni hwnba chwng phalsi phalwi miya chwng haino se achwi ma tongo. Naidi chini dogan bwskang phai joto bo nuhanai parani borok rok, bazar ni borok rok para jemon chini dogan bwskang customer phaila bumung thwi se abasta hwnwi se thang philwi ha. Para chwng para kha phalnai da chini dogan bwskang se abasta halai. Yong kalai tongo, dogan bwskang naidi, yong mela tongo, thaiming tongo, manami tongo, manami se kasui miya, emon abasta. Bini bai ani koimung larai se, je bazar committee tongnai, hale aro je bazar tender lanai, bo kusaswk nai halai, gamo nai ni bwkha hambai.